mi extraño universo. Atarse los cinturones, aferrada al posabrazo, me enfrentaba a otro extraño universo. Las nubes se disipaban y dejaban ver la helada Canadá. Un monstruo frío me esperaba. Allá lejos, pañuelos blancos, despedidas. Me aferré a esa mano, me apretaba fuerte y como renaciéndome entre otras comidas, idiomas, costumbres, climas, paisajes, aire. Y yo como una hormiguita frente al monstruo, apenas 24 años, recién casada. Vengo buscando un refugio terrenal. Vengo sedienta y hambrienta. Vengo desde la injusticia. Vengo del claro oscuro de los montes. Voy desviando caminos de espinas. Voy desgranando maíz. Mis utopías se levantan como ave fénix. Lloro sangre de tanto dolor en mi tierra. Y comencé a caminar por los grandes shopping en busca de una cara de mi gente. Parí mis hijos lejos de mi tierra. Caminé hundiendo mis pies en la nieve. Perdí mi identidad, el apellido paterno. Fui un maniquí llorando ausencias. Acaricié la estatua de Shakespeare en Stratford. Fueron los niños que calmaron mi angustia. Hijos de exiliados, escapados del infierno. Y escribí poemas y cuentos para ellos. Y mi poesía nació con raíces fuertes. La palabra me salvó. Mis poemas traducidos y temblorosos ganaron la batalla. Y allá lejos, muy lejos, mi padre y mis hermanos morían.